li možete da mi kažete kako NATO koristi tu činjenicu, a to je da, prema onome što ste vi rekli, NATO ima sad kontrolu nad jednim delom Srbije? Pa nije, gospodine Bononi, sad NATO ima kontrolu nad celom Srbijom. NATO je prvo zauzeo Kosovo i Metohiju da bi ostavio vlast u Srbiji. Molim vas da se koncentrišete na moje pitanje. Kako oni koriste tu činjenicu što imaju kontrolu nad Srbijom? Prvo, oni na osnovu kontrole nad Srbijom imaju jedan problem manje u svojim daljim nastupanjima prema istoku. To je osnovni vid korišćenja. Dakle, u strateškom smislu. Drugo, imaju ekonomski interes. Ogromna su prirodna bogatstva na Kosovo i Metohiji. Uglja, olova, cinka, nikla. Nikla mislim da ima milione tona dokazanih zaliha. Oni su počeli protivpravno, iako i NATO ne ovlašćuje ni rezolucija 1244 Saveta bezbednosti ni bilo šta drugo da rasprodaju srpsku državnu imovinu na Kosovo i Metohiji i tako dalje. Ali šta je suština? Rekao sam vam već, oni pomažu Hrvate protiv Srba, muslimane protiv Srba, Albance protiv Srba, da bi Srbi bili što više oslabljeni kao jedini državotvorni faktor na ovom balkanskom prostoru. Oni izmišljaju nove nacije. Muslimani su izmišljena nacija. To su potomci nekadašnjih Srba koji su pod turskom okupacijom prešli na islamsku veru, koji danas govore srpski jezik. Pa i ovaj vaš sud ovdje izmišlja novi naziv za naš jezik, pa ga zovete bosansko-hrvatsko-srpski. A u stvari sve je to srpski jezik za lingvistiku. Od Srba katolika stvarali su hrvatsku naciju pod uticajem Vatikana. Hrvatski jezik je istorijski zaboravljen. Bio je jedan mali narod koji se nazivao Hrvatima, koji je uništen u vrijeme turske najezde. Ovo što danas nazivate Hrvatima uglavnom su Srbi katolici. Njima je srpski maternji jezik. U tome je suština. A ima još jedna stvar. Albanci su uz pomoć turskog okupatora naseljeni na Kosovo i Metohiji. Služili su Turcima i spadali u najokrutnije pomoćne turske trupe. Pa su onda služili Austrijancima i Nemcima u Prvom svjetskom ratu. Pa su služili Hitleru u Drugom svjetskom ratu. Hitler je celu SS diviziju formirao od Albanaca. SS diviziju Skenderbeg. Pa su sada služili NATO paktu protiv srpskog naroda. U Bosni je Hitler formirao od muslimana također SS diviziju Handžar, takozvanu. Hrvati su pod ustaškim režimom ratovali pod Stalingradom, Hrvatska legija 10.000 vojnika imala pod Stalingradom. Mi danas ponovo proživljavamo našu tragičnu i krvavu istoriju.